ko e ʻEiki. Ka haʻu ki he tuku ʻo pio ē. Fai ʻa e tavau. ʻO fai ʻa e kau. Mālō. ʻE, mālō. Taimi pē meʻa kotoa ē. Yeah. Morning. Yeah, they said, yeah, we hear me. But just last night. You know, but they just say, like in Tonga, you know, the taste tells, explain, you know, like, look up on your father. Yesterday it was raining. Today it's good. That means it tells how it was. It shows that's a good man. ʻEiki ko. Ke vikivikiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sēsū Kilisitō, ko e Tamai foki ʻa e manavaʻofa, mo e ʻOtua ʻo e vaikauʻaki, ʻa ē ʻoku ne fakafiemālieʻi kitautolu ʻi hotau ngaahi loto mamahi. Hangē naʻe talitali Lord Niukapu, fofonga ʻo e falelotu ʻi he ʻaho ʻo e papitaiso. Pehē ʻetau talitali ia ʻi he sino hā mai ʻo e ʻEiki ʻi he ʻaho ni, fakakakato e ouau ʻo hono kau atu kū. Tauange pea mo e ʻEiki, naʻa ne talitali koe he ʻaho papitaiso, ke hoko ko e kaungāʻea fakataha mo Kilisitō. Ke ne talitali koe kiate ia pē ʻi he ʻaho ni. Hoʻomou tali, ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. Ko e ʻEiki ʻOtua ʻoku tauhi, ʻe ʻikai te u masiva ʻi ha meʻa. ʻOku ne tuku ke u tokoto ʻi he moʻuku laumāʻoiʻoi. ʻOku ne tataki au ki he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. ʻOku ne fakamoʻui ai hoku laumālie. ʻEiki ē, manatuʻi mai au ʻi ho puleʻanga. ʻOku ne tataki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi ko hono huafa. ʻIo, neongo ʻeku ʻaʻeva ʻi he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ʻoku ke ʻiate au, pea ko hoʻo vaʻakau mo ho tokotoko ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e kātoanga maʻu meʻatokoni maʻaku ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. ʻOku ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. ʻIo, ko e moʻoni ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui, pea ko hoku ʻapi ʻa e fale ʻo e ʻEiki ʻOtua ʻo lauikuonga. Tauange ke ʻafe kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni, pea ke ʻaloʻofa ange ki siʻomau tokotaha ko eni ko Lord Niukapu, ʻa ē kuo ke ui ke ne hiki atu mei he maama ko eni, ke ke talitali ia ki he fakatahaʻanga ʻo ho kau māʻoniʻoni ʻi he puleʻanga ʻo e maama mo e melino. ʻOku hūfanga atu ʻemau kole ni ʻia Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki.